Yang sudah selesai boleh tanda tangan, diserahkan yang belum yang baru nggak ada antara udah pernafasan udah tangan di kepal naikkan tangan. Persiapan klien, memberikan salam dan identifikasi klien. Klien selalu mengetahui yang akan dilakukan samping mengakomodasi klien dan menjaga kebebasan klien. Putar. Jari kaki. Kakinya diangkat. Mutar.
Putar kaki. Miring kanan kiri. Posisikan pasien ke salah satu bagian selama 1 menit. Tangannya ditahan di kasur. Apa lalu salah? Ya. Pelan-pelan. Ngecek nadi, tanya pasien apakah pusing atau tidak. Kalau tidak, ubah posisi pasien jadi Fowler. Apa lalu salah? Biasa. Habis itu, Lakukan latihan duduk mandiri jika tidak pusing. Perlahan kaki ditutup. duduk mandiri. Kakinya dijuntai. Kalau pasien tidak pusing, bantu pasien berdiri atau dipapah. Kembalikan posisi pasien seperti semula. Evaluasi. Pamit. Kak, bacakan. Ya, Perlu ini kan? perlu lah. Kak, tapi baca ininya ya nanti. Heeh.